Pinarakan mga kabuuan kan Philippine National Police Bicol ang mga napaaging bihikulong ini sa luwas kan Campus Simeon Ola sa syudad ng Legazpi alas 12 ni maagahon kasudma Enero 12. Parte ini kan COMELEC checkpoint na hudyat kan pagbubukas kan election period para sa May 2025 local and national elections. Alas 8 nin aga kan parehong aldaw kan magsikad man ang simultaneous national ceremonial kick-off na ginibo sa Barangay Rawis, Legazpi City na pinanginotan kan mga opisyal kan COMELEC asin man iba-ibang law enforcement agencies. Sigun kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre P. Dizon, daipasindang na i-record na insidente na may kinaraman sa eleksyon sa primerong aldaw kan checkpoint. Yung concerted efforts po, yung palagi nating pinapromote yung communicating, collaborating, cooperating, and of course, control. Apwara sa COMELEC checkpoint, ipapautuban kan PNP ang oplansita para mas maigot na mabantayan ang mga motorista. Yung sa PNP naman po, ma'am, aside from COMELEC checkpoint, we are going to conduct oplansita. May mga random oplansita po tayong ilalatan nang sa gayon yung hindi ma-pattern ng mga bad elements yung presence ng authorities. And at the same time, yun din ang nakikita natin na paraan para ma-entrap natin o mahuli natin itong mga nag-a-attempt na lumusot doon sa COMELEC checkpoint. Nangapodan man ang COMELEC sa publiko na makipagtabangan sa otoridad nga ni maging ligtas asin matarayumpuan maabot na perilian. Simula kanina 12:01, January 12, hanggang June 11, 2025. So, we will be strictly implementing the gun prohibitions, the security details prohibitions, and at the same time, so government agencies, simulan na rin tayo sa prohibition, transfer detail ng mga empleyado. And sa mga TV ko naman po, pinapaalalahanan namin yung pag-distribute ng mga ayuda is we will monitor. We will monitor it at may nalabas po kami na rules and guidelines on how to distribute these things. So, yun na lang po. Yun ang paalala namin sa publiko, sa government agencies, including din po sa mga tumatakbong officials. Mientras tanto, sa lindong kan Republic Act No. 7166 o sa panahon kan election period, maigot na pinagbabawal ang pagbitbit ng badil as iba pang deadly weapon sa mga pampublikong lugar apwara na sana kung may permit hali sa COMELEC o kung miyembro kan PNP, Armed Forces of the Philippines as iba pang enforcement agencies. Madurar ang election period asin gun ban sulo sa Hunyo 11, 2025. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Lobea.